Halo, assalamualaikum. Bertemu dengan aviary yang baru selesai. Kemudian kita mau isi, walaupun aviary ini belum sempurna. Aviary ini mudah-mudahan bisa buat menjadi rujukan teman-teman semua untuk membuat hal yang sama dengan saya. Dan saya baru membeli burung di tukang burung terdekat. Yang satu leci perempuan, saya akan jodohkan. Yang satu lagi saya lupa namanya. Nah, ini burung-burung yang nanti akan kita lepas di aviary. Ini mau di poligami. Ya, mungkin burung paruh bengkok tidak akan saya lepas di aviary. Dan ini nanti saya lepas karena kandangnya kurang. Ini saya jodohkan. Nah, ini juga nanti saya lepas, tapi bukan di kandang aviary ini. Nanti saya akan membuat kandang di bawah pasang muray. Karena mudah-mudahan teman-teman dapat melihat aviary ini untuk menjadi rujukan. Ya, aviary ini adanya di lantai 3, tapi yang belum sempurna, masih ada perbaikan-perbaikan yang nanti akan saya lakukan. Demikian dulu perkenalan dari aviary Patuno 46. Selamat menyaksikan. Leci ini saya akan lepas karena ada pendatang baru yang memang harus isolasi terlebih dahulu. Ya, sudah lepas. Satu lagi, silakan. Come on. Yuk. Yuk. Yang mau lepas. Yuk. Belum. Ya, keluar kecil, silakan. Keluar. Keluar, silakan. Ya.
sepertinya dia suka di kandang ini. Keluar, tapi temen kamu udah keluar tuh. Yuk. Nggak mau keluar. Ayo, keluar dong. Keluar. Ya itu dikit lagi. Ayo. Minum. Sepertinya dia belum tahu pintu keluar kandang. Ayo keluar dong, keluar dong. Gak mau keluar. Ayo, ya, keluar situ, keluar, ayo. Keluar. Ayo, keluar, keluar. Oh, teman kamu satu lagi. Burung kita. Kamu belum keluar juga. Ya itu keluar. Ya. Cepat. Ya. Ya. Perlu ditangkap juga ini. Ya. Sudah keluar akhirnya. Yuk. Terus. Baik teman-teman, ini ada burung datang baru. Ini saya belum kenal namanya. Apakah ini? Kalau teman-teman tahu, tolong tahu. Ini diisolasi dulu, kenalan. Ini katanya potong burung pasang, laki-laki dan perempuan. Mudah-mudahan dia saya berjodoh. Nah, ini kakinya katanya benar atau tidak, nanti kita lihat. Burung apakah ini? Bagi teman-teman yang tahu, tolong komen di bawah ini.
Oke, yang berikutnya saya telah membeli burung kecil untuk dijodohkan dengan burung ini, karena ini baru satu. Pengetahuan saya ini laki-laki, mudah-mudahan benar sesuai prediksi. Saya beli perempuan tadi, pas satukan ke kandang bukan jantan. Perempuan. Oke. Sautan, ayo, mudah-mudahan jodoh. Berantem. Mami. Lah, mana satu? Karena yang satu lolos dari kandang, maka saya akan lepas juga nih, terpaksa. Jadi pleci ada 2 pasang, mudah-mudahan berjodoh. Yo, Kemon, kamu keluar. Kamu tadi keluarnya lihat mana ya? Kelihatan tuh. Yo, ya. Jadi semua pleci sudah keluar. Jadi ada 4, 2 pasang. Silakan nanti berpasang-pasangan. Oke, sementara itu dulu, mudah-mudahan ini juga nanti berjodoh. Tuh, muray berpoligami nanti akan setbat di aviary ini. Adapun muray ini nanti akan saya bikin kandang di lantai bawah. Terima kasih yang telah menonton video ini hingga selesai. Jangan lupa di like, komen, subscribe, dan di share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.